Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Firman Irhamni. Di sini saya akan menjelaskan penerapan sistem elektromagnetik pada relay. NBI saya 1422100084. Definisi. Relay adalah komponen elektronika berupa saklar atau switch. Relay memiliki dua komponen utama, yaitu elektromagnet dan mekanikal. Secara umum, relay menggunakan prinsip elektromagnetik. Elektromagnetik ini memiliki kegunaan sebagai penggerak kontak saklar, sehingga dengan demikian menggunakan ide arus listrik yang kecil dapat menghantarkan aliran listrik tinggi. Jenis-jenis relay. Yang pertama, kita mempunyai relay elektromagnetik, di mana jenis relay elektromagnetik dibangun menggunakan komponen listrik, magnetik dan mekanik, serta memiliki kontak mekanis dan koil operasi. Sehingga ketika koil mulai diaktifkan oleh sistem supply, kontak mekanis akan terbuka dan tertutup. Relay elektromagnetik sendiri memiliki berbagai macam jenis, yaitu nomor 1, relay AC dan DC. Nomor 2, relay elektromagnetik daya tarik. Nomor 3, relay tipe induksi. Nomor 4, relay penahan magnetik. Yang kedua, kita punya SSR, yaitu solid state relay. Solid state relay memanfaatkan komponen solid state dalam melakukan operasi switching tanpa adanya yang dipindahkan. Hal ini dikarenakan energi yang dihasilkan jauh lebih besar daripada energi kontrol. Jika dibandingkan dengan relay elektromagnetik, SSR memiliki daya yang jauh lebih tinggi. Nomor 3, relay thermal. Seperti namanya, relay jenis ini didasarkan pada efek panas. Artinya suhu mengalami kenaikan dari batas. Dengan mengarahkan kontak dari satu posisi ke posisi lainnya, relay thermal digunakan terutama pada perlindungan motor yang terdiri dari elemen bimetal seperti sensor suhu dan kontrol. Yang keempat, relay hibrida. Relay hibrida terdiri dari relay elektromagnetik dan komponen elektronik. Relay jenis ini pada bagian input memiliki rangkaian elektronik yang melakukan perbaikan dan fungsi kontrol lainnya. Kemudian pada bagian output biasanya termasuk dalam relay elektromagnetik. Nomor 5, reed relay. Bagi yang belum mengetahui reed relay, pada umumnya terdiri dari sepasang strip magnetik dan disegel pada tabung gelas. Sedangkan reed memiliki peran sebagai angker dan pisau kontak. Medan magnet yang terdapat pada koil melilit tabung sehingga reed bergerak dan operasi switching terjadi. Fungsinya, fungsi dan atau manfaat dari relay. Secara umum, fungsi relay yang telah diaplikasikan ke dalam komponen elektronika adalah sebagai berikut. Nomor 1, relay berfungsi menjalankan fungsi logika atau logic function. Nomor 2, relay difungsikan untuk pengendalian pada sirkuit tegangan tinggi dengan menggunakan bantuan dari sinyal yang memiliki tegangan rendah. Nomor 3, relay juga biasa digunakan untuk memberikan penundaan waktu atau time delay function. Yang nomor 4, relay dapat digunakan sebagai pelindung motor dan komponen dari terjadinya hubungan arus pendek atau kelebihan tegangan. Cara kerja relay, kita ambil contoh dari relay magnetik. Motor listrik di belakang dihubungkan dan diputuskan dengan cara menutup dan membuka saklar S yang ada di sebelah kiri. Ketika saklar S ditutup, yang artinya arus listrik berjalan, arus listrik kecil mengalir melalui elektromagnet, sehingga elektromagnet menghasilkan daya tarik atau gaya magnetik yang bisa menarik jangkar besi lunak. Ketika jangkar besi lunak tertarik, maka jangkar besi lunak yang berbentuk satu di atas ini akan terdorong ke atas yang menyebabkan kontak C terhubung. Di saat kontak C terhubung, disitulah suplai daya kita terhubung. Dan begitu juga sebaliknya, ketika saklar mati, maka tidak ada aliran listrik yang mengalir lagi, sehingga gaya elektromagnet yang ada di sini tidak ada. Maka jangkar besi lunak kembali naik dan jangkar besi lunak yang berbentuk satu turun, sehingga kontak C tidak terhubung lagi. Ya, seperti itulah
sistem kerja pada umumnya, generalnya. Perhatikan bahwa ada dua rangkaian terpisah pada gambar tersebut, dan kontak relasi terbuka dengan menutup saklar S di rangkaian sebelah kiri, maka kontak C akan menutup dan menghubungkan rangkaian sebelah kanan. Satu keuntungan dari sistem ini adalah saklar-saklar dan kabel-kabel penerangan yang hanya sesuai untuk arus-arus listrik kecil dan dipakai untuk mengatur mesin-mesin yang memiliki listrik berarus besar. Fisika 2 dari relay. Fisika 2 yang diterapkan pada relay ini adalah fisika elektromagnetik dan medan magnet. Pada arus listrik yang dimana ketika relay ini dialiri oleh arus listrik, maka tegangan listrik ini berubah menjadi magnet dan menarik tuas saklar. Menarik ini, jangkar besi lunak maksudnya. Yang akan membuat ujung saklar si terhubung. Ujung kontak si saling terhubung dan arusnya pun mengalir. Lilitan kawan yang dialiri oleh tegangan listrik bisa berubah menjadi listrik dengan hukum induksi Faraday. Ini gambar contoh lainnya. Ini referensi yang saya gunakan. Mungkin sekian saja dari saya. Jika ada pertanyaan mohon ditanyakan pada komentar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.